Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul al-mab'usus rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin la nabiyya ba'da. Faqala ta'ala azza wa jalla, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala aidan, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asdaqul hadits, al mautu babu wa kullun nasi dakhilu. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyul azim. Hadirin kaum muslimin tunikareangku sidang jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pertama-tama, kipakarioloi karaeng sukkurutta kammayatopa pammujita mange ri hadirat kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lantarang niatta ngaseng kinja nisareang umuru' mala'bu tubu masalewangang. Sa'genna anne bangngia, nia' jaki' anringangiangi bangkenta poro lahadere' ri tampaka anne. Taena maraeng passangngale battuki' untu' la'bage-bage susa. Ri nia'namo a'lengu' tau toanta na yareka sari'battanta Amirullah bin Sinong. Tuju allo allaloang. Mudah-mudahan ri pa'bokoanna totoata niaki nipakasalama' ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nanibalasaki ri Karaeng Allata'ala na ia pa'balasa' kaminang baji'. Na mudah-mudahan ri kitte ngaseng todong Karaeng ri niaka hadere' ri tampaka anne, poro nabalasa' tollaloki Karaeng Allata'ala, na ia todo' sibaji'-baji'naya pa'balasa'. Salam dan taslim tak lupa pula kita aturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ia niutusuka ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Poro langngerangngangki pappilajarang-pappilajarang kasalamakkang, baji' kasalamakkang linota, kammayatompa kasalamakkanta salla' ri allo ribokona ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ri majaya parentana Karaeng Allata'ala, naparentangki Karaeng Allata'ala poro lassambayang, Karaeng Allata'ala talassambayang. Naparentangki Karaeng Allata'ala poro laha'ji, Karaeng Allata'ala talaha'ji. Naparentangki Karaeng Allata'ala poro langgaukang rokkong puasa, Karaeng Allata'ala talappuasai. Mingka naparentangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala poro lassalawa' ri Na'bita. Na ia memang mintodo a'rurungi malaeka'na assalawa' mange ri Na'bita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karaeng Allata'ala rurung malaeka'na, poro salawaki mange ri Na'bita. Eh, sikamma tu matappaka, nakiokki Karaeng Allata'ala, Karaeng, napisa'lakki Karaeng Allata'ala, naanggakki Karaeng Allata'ala tau tappa'. Punna assalawakki ri Na'bita, eh, sikamma tu matappaka, poro salawa' laloko mange ri Na'binu. Ngurai Karaeng nakissalawa' mange ri Na'bita. Najoka Na'bita, tau nipakasalama'mo ri Karaeng Allata'ala. Tau nitantuammo ri Karaeng Allata'ala angkuaya iboni suruga. Dosana allaloa nipammopporangi ri Karaeng Allata'ala labattua mae kamma todo. Ngurai pole nakikiring pappakasalama' ri Na'bita, natau salama'mo. Nitantuang, kua boni surugai dosana allaloa labattua mae nipammopporang ri Karaeng Allata'ala. Mingka kiring ijaki sallang pappakasalama'. Ngurai. Di sinilah, Karaeng, letak rahasia daripada salawat yang mungkin kurang nipahangi sipa'rua taua, sehingga kurang dudui keikhlasan assalawa' mange ri Na'bita. Karena apa? Karena rahasia-rahasia salawat kurang nipahangi. 10-i rahasiana salawaka, Karaeng, mingka ruamo kupau. Karena kapang nipau ngaseki melanggarki taua. Apalagi anu bettuanna pole nakupahang bajiki. Ruamo, insya Allah. Yang pertama, keistimewaanna salawaka, Karaeng, se're dudu nicarita. Ri wattu sempurnanamo Adam alaihissalam ri suruga, poro anjallingi nai' ri arasna Karaeng Allata'ala Adam alaihissalam, tertulis ri arasna Karaeng Allata'ala, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Ta'bangkai Adam, Karaeng. Naareki i Adam nia' tau ri olongannaya na i Adam. Sehingga berkatalah Adam ke Allah, "Inai ampatangi jika, Karaeng, areng niarenga Muhammad Rasulullah? Inai joka ampatangi tereanga taunna, ataukah nia' tau ri olongannaya na inakke, Karaeng, atau antikammai?" Nipiwali'i ri Karaeng Allata'ala, "Kakammaja Adam, dosana allaloa labattua mae nipammopporangi ri Karaeng Allata'ala. Niebaraki, Karaeng, se're'i pammoneang, se're'i galasi, anu anrassimo je'ne', anrassimo Na'bita je'ne', ampolomo Na'bita, apa pole? Nitantuang bone suruga dosana allaloa labattua mae nipammopporangi, niebaraki, Karaeng, se're'i galasi anu anrassimo je'ne'. Jari punna salawakki mange ri Na'bita karena anu ampolomo Na'bita, inne sumpae, inne galasi sumpae anrassia je'ne', Karaeng, punna lakipanaungi pole je'ne', kira-kira tikammai kajarianna? Tantu lumpa'i, Karaeng, di. Na punna lumpa berarti tu'guruki, na punna tu'guru' solongi. Kira-kira, Karaeng, solonna anne assolong temaei? Pasti solong mae ri kitte. Solong mae ri kitte. Artinya, sekalipun kita berselawat kepada Rasulullah, sitojeng-tojenna joka sumpae, Karaeng, salawatta, karena anu anrassimo Na'bita, minroji pole mae ri kitte. Minroji pole mae ri kitte salawatta sumpae. Karena nabalasakki Karaeng Allata'ala salawat pissampulo. Nabalasakki Karaeng Allata'ala salawat pissampulo. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Se're dudu kucarita, Karaeng, bicaranna Nur Muhammad. Apa nikua, Karaeng, Nur Muhammad? Atau gitte Mangkasaraka nikuai Nurung Muhammad? Nur Muhammad adalah cahayanya Allah. Singara'na i Allata'ala. Arenna singara'na Allata'ala nikuai Nur Muhammad. Hembusan pertamanya Allah, tiupan pertamanya Allah. Kipauang se'de karaeng, se'remo ayat atau satu pun hadis angkuai, kua injo nyawaya anu nipa'jari. Kipauang se'de karaeng, temai ayatna ri Al-Qur'anga angkuaya ijeka nyawaya anu nipa'jari. Melainkan ditiupkan. Anre nipa'jari karaeng mingka nitiupkan. Tiupan Allah, hembusan pertamanya Allah. Tiupan pertamanya Allah akkajariangi karaeng nikuai Ahmad Ruhullah. Nyawa battu ri Allata'ala. Hembusan yang kedua nikuai Nur Muhammad. Iaminne karaeng jeka Nur Muhammad, cahaya-cahayana Nur Muhammad akkajariammi ri ia ngaseng nyawana rupataua. Jari assala'na nyawata karaeng battu ri Nur Muhammad, pa'rimpunganna nyawata karaeng battu ri Nur Muhammad. Ia ngaseng minne jeka karaeng nyawa le'baka akkajariang, nisuro ngaseki karaeng anjalling antama' ri Nur Muhammad. Nisuro ngaseki karaeng anjalling tama' ri permataya niarenga Nur Muhammad. Nyawa anciniki salangganna Nur Muhammad. Sinampe' karaeng punna nipapparekangi batangkale ri tumpu'na linoa la'jari pasalanggai. La'jari pabisangi. Nyawa anciniki ulunna Nur Muhammad. Sinampe' punna nipapparekangi batangkale karaeng, nania'mo ri tumpu'na linoa, la'jari tu mapparentae. Mungkin kapang karaeng pa'desa, ulunna Nur Muhammad nacini', akhirnya nitakadderang ri Karaeng Allata'ala untu' la'jari pammarenta. Nyawa anciniki barambanna Nur Muhammad. Sinampe' punna nipapparekangi batangkale, nania'mo ri tumpu'na linoa, la'jari kikkiri' parugallangangi. Nyawa anciniki bokona Nur Muhammad. Sinampe' karaeng punna nipapparekangi batangkale, nania'mo ri tumpu'na linoa, la'jari kapiriki. Nyawa anciniki karamenna Nur Muhammad. Sinampe' karaeng punna nipapparekangi batangkale, nania'mo ri tumpu'na linoa, la'jari palukkaki. Dan seterusnya. Akhirnya apa karaeng? Rahasia di balik rahasia salawaka karaeng. Battala buruku pau. Mingka insya Allah kipa'gunai siagang baji'. Batangkalenna Na'bita moterang, le'ba'mi nitambungi butta. Tetapi yakingki angkuaya nyawana Rasulullah masih hidup. Tallasa' ija nyawana Na'bita. Berarti punna nisalawakki nyawana Na'bita, insya Allah nalangngereki karaeng. Nalangngereki Na'bita, nisalawakki nyawana. Karena nyawana Na'bita adalah anggena nyawata. Anggena nyawata. Allahumma salli ala Sayyidina abdika ya Ahmad Ruhullah. O Karaengku Allata'ala, kipabattuangi sallang rinduku mange ri anggena nyawaku, Ahmad Ruhullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nurullah. Kipabattuang laloi karaeng sallang pappakarannuku mange ri Na'biku Muhammad, singara'na Allata'ala. Hadirin kaum muslimin jamaah tazkirah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Masih banyak sebetulnya karaeng rahasia-rahasia yang tercantum ri Nur Muhammad. Tetapi kita kembali karaeng, karena ini mangia acara tazkirah. Berarti punna bicaraki masalah tazkirah, berarti bicaraki masalah kamateang. Anne totoata Amirullah bin Sinong, nia' maki' nabokoi ngase'. Nia'mi nikio' ri Karaeng Allata'ala, nia'mi ningai ri Karaeng Allata'ala. Mingka ri se'reanga salla' wattu, Karaeng, sadiaki, tangngasadiaki, erokki na yareka teaki. Cengkerekki, apalagi punna garring memang maki. Lamma'rungiki sinampikkadeng ri a'rungang niarenga mate. Al-mautu babun wa kullun nasi dakhilu. Antu matea ri kau ngasekki nampa ke'buki. Na ia ngasekki lamma'rungi ngasekki ri pakke'bu' niarenga mate. Manna pole garring tikamma i kalumanynyanta, tala lanikulle niballi nyawaya. Manna pole tikamma rewata.